Enigma yekamanga ikunipha ngizokutshena-ke mina ngokwabhuduza ungane yekamanga uqamba amanga ukuthi ubuye esulwini wena usuthi ufice olakho iduke nabantu abaculayo uqamba amanga. Tom was my best friend true. Cotton says his golden hue. Promises he always keeps. In life, his love runs deep. Flying high. Bese ngena kule nto le yalo kwabo udukisa abantu lo dukisa abantu uqamba amanga umuntu emdala lo baba lo uthe kodwa kanye nomfundisi uqamba amanga emdala ubuye esulwini yizo zonke nje izinto lezi elimazi isizwe igama lakhe bathi bani kambe umuntu bafana ngelithike kahle nimbonise efonini uthi obani Enigma yekamanga ikunipha ngizokutshena-ke mina ngokwabhuduza ungane yekamanga uqamba amanga ukuthi ubuye esulwini wena usuthi ufice olakho iduke nabantu abaculayo uqamba amanga yekamanga nje umdala ngikushiso lokhu ukuthi ufake iBhayibheli phakathi kube ntwana ufake iBhayibheli ngabe ngithatha njengomuntu omdala ngabe ngithi uyaphosisa Enigma yekamanga Enigma ngiqinisile hayi ngoba mhlawumbe Enigma angikwazi nawe ungazi kodwa masukudukisizwe usuzubala ngishiso into lami uthi nemboshembe asingene esizulwini asikho esizulwini usuphuma khona wena engane mina ngidlula ngisho kwa wena Enigma ngisuka kwa-Israel ngifike ngafica ngangena ethuneni likaJesu uyabo Enigma ngiyacela Enigma ucelwa yimina mfowethu yeka nje ukukhohlisa abantu usimoshile nezingane ngoba uchazile wathi uyena umfundisi futhi anginanci nawe futhi anginankinga nawe kodwa nginyanyiswa ngamanga umuntu omdala ethi usuke esulwini umuntu angazange hayi uthi ufica izingane esulwini abantu abadala abekho abantu abadala uqamba amanga usethi mina ngasilaphana ngifika phesheya fanele ngabe ngathi yimi engcono kuthiwa ngisuka le ngasezulwini ngoba sengisuke ethuneni likaJesu endaweni engcwele endaweni yesethembiso uyabo lapho engisuka khona-ke mina yena nje wathi lapha eGoli noma mhlawumbe lapha kulamazwe angaphandle ase-Afrika mhlawumbe u-Enigma ngoba ukhuluma kwakhe ngathi akuyena naye wala ngiyamsola Enigma yekamanga ndoda zokhuzwa impela manje awudukisa ingane ongabafana ukuthi nangu umuntu ophuma ezulwini ngithi hawu ngiyathuka nami ngithi mina gijima abafana ngizothatha ifoni yami ngichitha isikhathi hawu ngibona uqamba amanga hlaza umuntu emdala yabo yebo ngihlangana neGoli ngabule ngale mfuko hey Enigma yekamanga umnyeni hey bule ngiqamba amanga umuntu emdala usonta kuliphi isonto wena lo uthi ukuthi kusuke esizulwini uthi umuntu osonta kwashemba kumficanga lapha usesihogweni ukuthi thina sesesihogweni yikhehle kudala nje futhi leliyani uyalibona lekhehle ngathi liboshiwe ngendlela ngibonile uyikhehle ngathi yikhehle jele leliya hey ho umfana bafana sembathini hangu esuke esizulwini ngithi mnubani lo Sweet love of mine. Enigma mange ngahlangana naye eGoli umuntu wabadukisa abantu umuntu futhi uyazi lo muntu uvele ethi uqinisile lo muntu akaphikiseki vele uqinisile uqamba amanga eqinisile ngabe ngithi unamaphosta ngoba umfundisi ngabe ngiyamhlonipha kodwa manje uqamba amanga ubuyise ezulwini uthi ushemba akekho esizulwini uzwe ngobani ukunipa umcasule ngalokho ngoba kema ngiyafika mina kwa-Israel ngafica yona fica yona ngafica ama-Christ ngafica abase-church ngafica ama-Rome buka ngisengiphuma ngisho kophuphu eRome kodwa Enigma uthi ubuye esizulwini uzoqamba amanga uzokhuza amanga cha ngedlule lapho Tall.
every word he says can't fall. Loves the world and all it brings, joy and laughter his heart sings. Flying high o'er the clouds, from LA to DC bounds, talking on that phone with glee, driving his tea joyously. A friend like Tom is rare indeed, always there in time of need. He soars the sky with steady hand and lights